hamya rok, lama haya rok ma tonglai. Karon sason kwrwini bagwi. Wansa para thangkha hwnkhe wanjwini khe je kunu sorkar, BJP sorkar phaibo kaham. Omo nini CPM sorkar phaibo kaham, Congress sorkar phaibo kaham. Hwnkhe chwng bukung bara rokni hwnkha hwnkhe o je kunu sorkar phaibo haino hai obostha. Tamani hwnle chini mukhyamantri wngya, chini rangni montri wngya, chini sason kwrwini bagwi. Haini bagwi Maharaja sao, puila o wngkha hwnkhe chini hano se chwng ma narwkgranai. Ha tongkha hwnkhe se nwng nini bwsa bwtwi no, ani bwsa bwtwi rok o jaga nok tangwi tongdi. Oro nirok hai khe kai chadi hinwi sai kwlangmani le. Ha se nangrao hai se. Haini bagwi Maharaja sao puila o ha narwklaigradi, nijini ha, nijini dokholo tongkha hwnkhe se nirok je kunu party khlailai. Haini bagwi taklai bisa 2023 o joto thansa wnglaisidi ha narwknani bagwi. Hwnkha hwnkhe bwskango chwng thansa jodi wngwi mankha hwnkhe Maharaj tabuk je thansa wngdi hwnmani, bono khe bwswk jora tini rok le thansa wngna muchung ba kahamni bagwi de Maharaj sai tong, bono se chwng siwani phaio. Bo tabuk kaham de wngjak na chwng thansa wnglai maya khode, bo nirokni thani o chwng siwa muchuk ta. Je nukma jat teibo kaham wng tong. Chini borok le butharjak se simung se wngya. Tamo kasu to tongthokjak. Wajini masa tok son naila. O ganda no sirong ya phai, ano ko sirong ya phai. Ano se toktharjak se nangni jabo swkangni gotona khana hanam le. Borok pori lainai be pori lainai. Chini borok hwnkhe chwla. Wanjwi bwrwi hwnkhe bwrwi ta. Hwnkhe sudu sini laijak student bai student porinai bai porinai school kaisa bai sini laikha. Hwnkhe dada nwng bwswk jora se thanai hwnkhe ano kisa karwi twlang sidi ang bo oro thani kisa hakhe lama oro twlang sidi. Borok sini laijak chwng sini twi sini lai karwi twlang masa se. Tu Tiprasa le bahai khe le wanjwi bwrwi no hai karwi tei twlang rw soro sidi. Kuthung bok le tok jai te ba. Hwnkhe botorok ba kaisa oinai nang. Mane mokol tongwi tei mokol kwrwi kha, nuk twi nuk ya. Ready. Chini Maharaja Pradyot Kishore. Bo sao chini borok rok tabuk ha kwmanai kha. 5000 bosor twi chini 184 raja chai phaimani o ha. Thangnai gonotontro ni 70 bosoro buini jati rok sek paila ha. Haini bagwi tabuk nogo nogo thangwi norok chini borok rokno sisa rwdi, bujokdi, chwng kwmanai kha, ha kwmanai kha, chini jati kwmanai kha hinwi tini chwng nogo nogo thang prochar khlai ma tongo. Hwnkhe Maharaja tabuk sao joto bukung bara rok thansa wnglai sidi. Hwnkhe Maharaja o thansa wngwi nirokni ha no sanlai di hwnmani no bwswk khe chajak. Bono kisa sai khna. Chaya do, hai khe si wngma ta. Hai khe si hai wngma ta. Bo bai hande. Age rogo to nirok to Maharaj nirok to onek boyos rok wngjak. Hwnkhe boni bupha Kirit Bikram Sangma bo sai mano. Hwnkhe age rogo nirok to mane okra chakra ba teibo sai manai wanjwi rok bwswk bang bang ya o elaka rogo wanjwi rok tore tong. Maharani tigi rogo kwbangma de age sade wanjwi kwbangma de. Age rok aswk bang ya o dangani swkang ba tong bai la phai bai la kor rogo je dangani pore si tamo hostel thang bai si. Hwnkhe tak Maharaj ni je Greater Tipraland sanmani chini borok no mwthangnani hinwi. Abono khe nirok kaham khe hamjagwi tong na. Hamjagwi ma tong do. Bwskango hwnkhe chwng jotono Maharaj no support khlai 2023 o kwplai khailainai hai bwle. Hakhe to. Bono party bangmani si haibo haibo yongla ser kaya hai. Wngna wngya bo si kok na ble. Bo to haino question to kwbangma no. Chini bukung bara o se kwbangma party wnglai tongo. Haino. Hwnkhe tabuk thansa se wnglai manya. Haini bagwi Maharaj sao party no ta torjak sidi. Jati se kwmanai kha. Ha se kwmanai kha, norok party torjak kha hwnkhe salsa tabuk to lang kwchar rogo chini bwrwi bwsa rokno rape khlai biyang biyang khlaijak hai diba. Salsa nogo phai soprai twlangjaknai hinwi sajago. Hai wngnai bwla na? Wngnai no. Wng si tong ha. Wng sai si tong ha. Wng sai si tong ha. Hwnkhe boni bagwi no tabuk jora tongkho 2026 o hwnkhe delimitation wngkha hwnkhe buini jatini teibo phan raknai. 2026 ni swkang chini hano chwng narwk de mano hwnwi thansa wnglai sidi hwnwi Maharaj sai tong kha tabuk. Hwnkhe nirok to okra chakra chini sai kwbang kuk o hani mormo bujigwi.